CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2000 le kum 23 March ni 7 zanlei 14 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Thantlang sac Battalion sin ah eidin a phormi helicopter drone in an doh ṭhan. Chin ramkulh Thantlang khua ah hmunhma a khuarmi sac Battalion sin ah sac helicopter nih eidin a va chanh hna lio ah CNA CDF phufonh nih drone in an doh ṭhan caah helicopter cu a khu he a kir tiah CNF biachimnak nawlngeitu Salai Ṭhen Ni nih a fehter. February 26 zong ah cu bantuk in Thantlang hrambunh sac battalion sin ah a kalmi helicopter cu drone in an rak doh i helicopter cung in an thilri pawl a puah caah a kang. March nithum zanlei zong ah Thantlang lei ah a kalmi sac helicopter a khu he a kir ṭhan tiah Hakha khuami hna nih an chim. Cu kong he pehtlai in CNA biachimnak nawlngeitu Salai Ṭhen Nin nih kanmah nih kahmi si loin helicopter a ṭum lio ah drone in bomb kan thlak. Cu bantuk in bomb kan thlak hnawh hna hnu ah a khu he a kir colh. An thlakmi thilri cheukhat a kangmi a um. Meikang lio ah a puakmi hna a um caah an hriam pawl a kang lai tiah ruahdamh khawh a si tiah People's Spring ah a chim. Cu helicopter cu Hakha khua a phak hnu a thaizing ah a kir ṭhan tiah theih a si. Kalaymyo in Chinram lei ah sac ralkap an kai caah zeitik caan paoh ah kahdohnak a chuak kho. Sagaing ramṭhen Kalaymyo in Chinram lei ah sac ralkap ke in an hun kai caah zeitik caan paoh ah kahdohnak a chuak kho tiah mipi ralkap PDF Zoland nih nihin March ni 7 ah mipi sin ah ralrin peknak thawng an thanh tiah kan theih. Sac ralkap nih an zulhmi lam Taingen Tidim lampi cungah zeitik caan paoh ah kahdohnak a chuah khawh caah khualtlawn Lokal le ramkal tibantuk i ralring ding in PDF Zoland nih mipi sin ah thawng an thanh tiah theih a si. Sac ralkap hna cu Kalaymyo hmun in Chinram lei ah ke in an kai caah mipi khualtlawngmi hna nih a hlei in ralrin an herh tiah PDF Zoland in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim tiah theih a si. PDF Zoland cu Chin ramkulh Tidim peng chungah a cawlcang i sac ralkap a dotu an si tiah theih a si. Gangaw peng le Miyai lam kahdohnak ah sac ralkap pali an thi. Magway ramṭhen Gangaw peng Shadu khuachung ah a lut i khuami thilri a firtu sac ralkap hna cu drone in bomb thlak hnawh an ton caah pahnih an thi tiah Hyper UAV Force sin in theih a si. March ninga zinglei ah Gangaw khua Khalaya 50 Battalion in ralkap nih hriamngan le hriamhme he an kah hnu ah khuachung ah an lut i innkhat hnu innkhat in khuami an thilri cu an firpiak dih hna. Zanlei sumlam 5 tiang hrawng an fir i thilri cu leilawng nih a kalpi tiah theih a si. Khuami thilri a firtu sac ralkap hna cu drone in Haipa UAV force in bomb an thlak hnawh hna caah pahnih an thi i pali nak tlawm lo hliamhma an pu tiah theih a si. March niruk zong ah Gangaw khua Khalaya 50 in sac ralkap nih Shadu khua lei ah hriamngan an kah tiah theih a si. Cu ṭhiamṭhiam in Mandalay ramṭhen Myaing peng Myaing lam ah sac ralkap motor bomb puahhnawh an ton caah ralkap pahnih an thih pinah motor pakhat a rawk tiah Nyaung Special Guerrilla phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. March ninga zan 11:40 hrawng ah Cikhua ah umhmun a khuar i Myaung peng chung ah rallam a sialmi sac ralkap cu Kadaw le Weshi khua kar ah PDF nih hmanmi bomb lunga in puahhnawh an ton caah ralkap pahnih an thi i leilawng pakhat a rawk tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Miyai Number 6 Battalion, Company 1, Nyaung Special Force le Miyai Pengkom Battalion 1, 27 Revolution Force tangṭi phu hna i bawm in an kah hna i. Anmah lei in a thimi le ai hliammi an um lo tiah theih a si. Indo ah CDM siangcachim pathum tal in minung 19 an tlaih hna. Sagaing ramṭhen chaklei Indo khua ah PDF pawl nan bawmh hna tiah March nithum in ninga kar ah CDM sayama pathum tal in mipi 22 an tlaih hna i March ninga ah pathum an thlah ṭhan hna tiah theih a si. March nithum ah PDF chungtel pahnih sac ralkap nih an tlaih hna i anmah he aa pehtlai lai tiah an zummi hna kha ruahdamh in an tlaih chih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi CDM siangcachim pathum cu Indo khua in Daw Teng Hlah kum 39, Daw E kum 44 le Daw Ung Ma kum 52 hna an si i Indo hrambun sac Infantry 186 nih an tlaih hna hi a si tiah theih a si. Shan le Kaya ah sac hriamngan in thlakhat chungah tualchungmi pariat an nunnak a liam. Shan ramkulh thlanglei le Kaya ramkulh ah hriamngan in February thla chungah ngakchia tal in tualchungmi pariat an nunnak a liam i 12 hliamhma an pu tiah KNDF nih March ninga ah cathanh an chuah. Shan ramkulh thlanglei Phekung, Pilaung le Kaya ramkulh Dumusu, Parusu, Lueko peng ah sac ralkap nih hriamngan in tualchungmi an umnak leikap ah an kah tiah theih a si. Sac nih hriamngan an kah caah tualchungmi innkua, sekhan pakhat, biaknak he aa pehtlaimi inn li zong a rawk tiah theih a si. Dimosu peng Ngwe-ṭaung hrambunh Khalaya 102, Lueko peng Luetamu Parusu peng hrambunh number 14 raltuk cawnnak le Phekung peng hrambunh sakhan in sac ralkap nih hriamngan pehtlai in an kah tiah nuhrin covo phu in ṭuanvo ngeitu Banya nih a chim. February thla chungah sac ralkap le KNDF kar ah kahdohnak voi 35 a chuak i sac ralkap 45 an thih pinah 16 hliamhma an pu. Kanmah lei in pahnih an nunnak a liam ve tiah KNDO nih an langhter. February ni 24 ah Shan thlanglei Pinlung peng Sangpang khua um sac ralkap sakhan ah KA le KNDF nih an rak kah i Pinlung peng ah kahdohnak a rak zual tiah theih a si. February thla chung KNU Brigade 5 hmunhma kahdohnak ah KNU ralbawi tal in 70 hrawng an thi. KNU Brigade 5 hmunhma i February thla chungah kahdohnak voi za le voi 70 leng a chuak i sac ralkap le BGF lei in 69 an thi i 49 an i hliam tiah Brigade 5 nih a thanh. Sac ralkap lei in a thimi chungah bokhat bawi, corporal le lieutenant corporal hna an i tel tiah theih a si. Cun February 25 ah KNLA, PDF, FFD phufonh nih KNU Brigade 5 hmunhma ah a ummi sac ralkap le BGF nih hmunhma an khuarnak sakhan pakhat zong an lak khawh tiah BPLA nih a thanh. Thlakhat chung kahdohnak ah KNU Brigade 5 lei in KNLA ralkap pahnih an nunnak a liam i pathum an i hliam tiah theih a si. Sac nih mipi umnak hmunhma pawl ah kahdohnak vanlawng in voi sarih a doh i bomb lung 40 le lungli a thlak tiah theih a si. Cun sac ralkap pawl kahmi hriamngan ruangah mipi pathum an nunnak a liam tiah an langhter. Sac ralkap ruangah mipi inn 36 a rawk. Motor pakhat, cycle, facang rialnak seh, leithuannak seh hna a rawk tiah theih a si. Tebo sakhan in ralkap pakhat Corporal sin ah CDM a tuah. Karen ram, Myawaddy thlanglei, Lekeko Wole lam ah a ummi Tebo sakhan in sac ralkap pakhat Corporal Colum sin ah CDM a tuah tiah theih a si. Amah hi sac Brigade 44 kuttang Infantry 9 ralkap Kawngmyit a si tiah theih a si. February thla hramthawk lei ah sac nih Tebobu sakhan ah rian an khinhmi a si i sakhan zamtak in atu bantuk in mipi sin ah a rak fonh hi a si tiah theih a si. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.